السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أنفلا في طاعة الله تعالى الحياة تميامك الله سبحانه وتعالى نقفل زبينون تبك محمد صلى الله عليه وسلم akubanja kwake maswahaba kumaso onse amina kusatila sunna kufika siku la kiyama. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala likafika siku la kiyama akati kumwanise naye mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pamete sala pangono kulo mwezi umeneu olemegezeka mwezi wa saumu, mwezi umeneti masala ya Islamu. Ta panga ma program ametezi kupasirani pana pafitati Allah tahlul haya, ndio ma programu ndi fadhailu Ramadhan, kama tukupambana kwa mwezi umeneu wa Ramadhan. Naam, ndiye kupambana kwa mwezi umeneu wa Ramadhani ndiko churuko kwa mbili kotero kuna tefeyo sitinga kwanitse mwina kuyankula zonse zijazimene Mungu subhanahu wa ta'ala wapeleka mwezi umeneu kwa mazina maizo inshallah zimene tumikuwa tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zimene Qur'ani zifotogoza zimenezo ndizimene zigawana nanu cholinga ndikufuna kudzutsa mioyo yatu mukumukonda Mungu subhanahu wa ta'ala kumaso kumkonda mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chikondi chomukonda Allah subhanahu wa ta'ala sijingapezeke kungopatula ngati mukupanga zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala walamula ndikutalikirana ndi zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala waletsa. Chikondi chomukonda mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sijingapezeke pokapoka ngati mukutsatila sunna kumaso ziphunziso za mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nditi mbuku limeneli ad-durusur ramadhaniya lil'ummati al-muhammadiyya akuti lesson kamera tiziphunziso zimene ndizabwino kumazichula kumazifotokoza kumazipeleka mwezi umene wa Ramadhani kuupatsa umma wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo buku limenelo adalemba ndi al-allama Sayyid Muhammad ibn Abdullah ibn Ali al-Aidrus. Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo. Tili pa page 9 pamene akutifotokozera sobano zokhuzana ndi kukakamizika kwa swaumu. Naam, kuti swaumu ikafika wina aliyense asamapeleke ma excuse chifukwa swaumu ikabwela waliyaz billah kumapezeka anthu amene amapereka ma excuse, ine ndikudwala, ine ndikumva izi, ine sindingakwanitse, ine ndili ndi vuto, kupereka ma excuse aboza cholinga chofuna kuti asasale zimenezo. Munthu amakhala kunena kuti no akungozibera yekha, munthu akuzita isina nthawi yake. Ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala mu suratul Baqara aya 185 akufotokoza kunena kuti shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Al-Baqara. Mungu subhanahu wa ta'ala kutifotokozera mu aya imeneyi kunena kuti mwezi wa Ramadhani ndi mwezi umene mkati mwakemo Qur'ani idavumbulutsidwa. Naam, Qur'ani idavumbulutsidwa mwezi umene wa Ramadhani. Mungu subhanahu wa ta'ala akufotokoza mu sura ina mu aya ina kunena kuti inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, kuti nditudi ifeyo tidaitsitsa Qur'ani, tidaivumbulutsa Qur'ani mu usiku umene ndi wa madaliso, mu usiku umene ndi wabwino, usiku umene Msilamu amafunika kuti nditudi ajichirike kupanga ibada, akhale busy kupanga ibada, asazimane. Usiku umene ngati munthu anga ime usiku umeneyo akuti ndi usiku wopambana kuposa miezi 1000 imene munthu amakhala kupanga ibada usana ndi usiku. Naam, usiku wabwino kwambiri ndio usiku umeneyo Mungu subhanahu wa ta'ala adasisa mmene mu Qur'ani, ndipo usiku umeneyo ukupezeka mwezi umeneyo wa Ramadhani. Tanthauzo la mawu amenewa ndio Mungu subhanahu wa ta'ala adaichotsa Qur'ani ku lawhil mahfuz ndikuibweresa pa baitul izza mu lailatul qadri mwezi umeneyo wa Ramadhani. Kwambiri mwezi umeneyo wa Ramadhani pa lailatul qadri ndipo pamene Mungu subhanahu wa ta'ala adaichotsa Qur'ani jumla, Qur'ani yonse ya tuntu kuichotsa ku lawhil mahfuz kuibweresa pa baitul izza, ndipo kuchoka pa baitul izza Mungu subhanahu wa ta'ala amaitisa Qur'ani kupita kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pangono pamene ponde Jibril ankatenga alayhi salatu wassalam aya ya pangono nampasira mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiye mwezi umenewu ndi mwezi umene unzila fihi alquran, Qur'an
amene waidasisidwa hudal linnas. Qur'ani ndiye chiwongoko wantu tikufotokoza mubwereza kunena kuti no mavuto amene tikukumana nawo lero lino, mwina ana kukhala ana amwano, mwina makolo zochitika zawo zosamveseseka bwinobwino, mwina nkutheka kuti maneba akusowa mtendere nafe, mwina nkutheka mmodzimo sizikuyenda bwinobwino. Zimenezi zikuchitika chifukwa cha anthu ambiri atalikirana ndi Qur'ani, anthu ambiri sakugwirisisa chiphunzitso cha Qur'ani. Zikanakhala kunena kuti ana athuwo tikumawapitisa ku madrasa akaphunzire Qur'ani, yani ifeyo tikumakhala ndithu nyumbamo ndikumawerengera anthu Qur'ani, kumatsekula Qur'ani ngakhale peji imodzi kuti family yanga sonkhanani apa timve kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala akuti bwanji lero lino anthu atanthauzira Qur'ani zili mchichewa. Kutenga Qur'ani yako ndikumawerenga na utanthauzira kuti anthu amvesese kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala akufuna chani, kuiuza family yako kuiphunzitsa zimene Qur'ani ikuchita. Ndipo pambuyo poti munthu waphunzira umayenera upange tatbiq, upange zimene Qur'ani ikuuza. Iwe waphunzira sobano mashaallah zimene ndizofunika masonkhanisa maphunziro. Chimene chasala nchiyani, chimene chikutsala pamene ponchona kuti iweyo upange zija zimene Qur'ani ikukufotokozera. Qur'ani ikukuuza kuti usabe, Qur'ani ikukuuza kuti usapange chinyengo, Qur'ani ikukuuza zimenezo iwe ndi kumapanga. Ukapanga zimene zija ndi kumaphunzisa anako, muzapeza kuti m'manyumba mathumo musintha mmenemo. Muzapeza kuti ana amene lero tikunena kuti ndi ana akuba, ndi ana amwano, zizasintha zakhala ana abwino. Koma ngati kutalikirana ndi Qur'ani ndiye mavuto akulu kwambiri. Mulungu subhanahu wa ta'ala akuti hudal linnas, Qur'ani ndi chiwongoko kwa anthu. Ngati mukufuna kuwongoka muone kuti Qur'ani ikuti bwanji. Ngati mukufuna mtendere mubwerere mukaone kuti Qur'ani ikuti bwanji. Ngati mukufuna chitetezo mupite Qur'ani mukamve kuti ikuti bwanji. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Komanso Qur'ani imasiyanitsa, naam imasiyanitsa zinthu zabodza ndi zenizeni. Yani kale anthu sankazindikira kuna tino miyala siwenera kuipembedza, dzuwa siwenera kulipembedza, mwezi siwenera kupembedzedwa, Yesu siwenera kupembedzedwa. Qur'ani inabwera ndikufotokoza zimene kuti no, Yesu ndi mtumiki wa Mulungu anachita kutumidwa, siwenera kupembedzedwa. Anthu ambiri anabwerera ndikuzifunsa nzeru zawo kuona kuti no, ndi mtumiki wa Mulungu akuyenera kukhala mtumiki, tisampange kuti ndi Mulungu, tisampange kuti ndi mwana wa Mulungu. Ndi Qur'ani imaonesa, imalongosola, imasiyanisa pakati pa zabwino ndi zoyipa. Naam. Faman shahida minkum shahra, Allah kutera kuti amene anga uone mwa inuyo mwezi mauona mwedziwo komanso muli pa khomo inuyo simuli pa ulendo. Naam, akuti munthu amene faliyasum asale kudya, munthu amene asale kudya ndi lamulo limene. Wa man kana maridan, kwa munthu amene ndi odwala, au ala safarin kapena ali pa ulendo, fa iddatun min ayamin ukhar, iye awelengere ndikuzabweza mmasiku amene matenda ake wazate, masiku amene ulendo wake uzate, azabweze masiku amene iye wamasulawo. Ndio kuti pano pa chilolezo sikutopotine ndi bwana ndikuza kujesa anthu muzi wonse ndizingopereka fidia inesi ndi masala kuja no. Chilolezo imene chachoka. Pano pa Mulungu subhanahu wa ta'ala wapereka excuse kwa anthu amene ndi odwala, amenewo akhoza kumapereka mwina chindaputsa. Tizafotokoza zimene inshallah tikamaona buku limene al-Mukhtasar al-Latif muzitsatira pa fi taati llahi tahlul haya, pamene timafotokozerana zokhuzana ndi fiqh kuti ibada tingapange bwanji. Anthu amene ndi odwala amene wapasula excuse, Allah subhanahu wa ta'ala waalola kuti akhoza kumasula saumu yawo. Anthu amene ali pa ulendo Mulungu subhanahu wa ta'ala wapasa excuse akhoza kumasula saumu yawo. Koma munthu amene ali bwinobwino ali pa khomo sakudwala sali pa ulendo, ine ndi wandalama ndikhoza kungopereka ndalama basi anthu azifutula, ine sindi masala azawuzidwa kuti imene mukupangalo ndi tchimo, sizikuvomerezeka zimene zomchipembezo. Naam, ndipo ngati saumu angaisiye pomanena kuti saumu si wajibu, amene ndiye kuti no wasanduka kafiri. Koma ngati akuisiya chifukwa cha ulesi, amene ndi fasiq, munthu amene ndi ochimwa. Yuridu Allahu bikum liyusra, Mulungu subhanahu wa ta'ala akufuna kukufewetserani inuyo, wala yuridu bikum al-usra, osati Mulungu akufuna kukupasani chipinjo. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuzani kuti musale kudya, sikuti akufuna kuti Allah akuvutitseni. Muli mabenefit ambiri musawmu, mabenefit ambiri musawmu. Mukayangana mahadithi ya Mtume sallam akuna kuti munthu amene amasala kudya fungo limene limatuluka mkamwa mwake ndilonunkhira kwambiri kuposa perfume pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mabenefit asawmu amene mukayangana mabenefit asawmu muzapeza kunena kuti no Mtume sallam akunena kuti munthu amene wasala kudya ali ndi zisangalalo ziwiri. Chisangalalo choyamba nthawi imene akumasula magharibi ikafika, amakhala kumuthokoza Mulungu subhanahu wa ta'ala ndikumasangala kuti ya Allah ambiri lero lino sana sale kudya, koma mwandipasa tawfiq, mwandipasa kuthekera kusala kudya kwa ni salamu lanu, lakal hamdu ya rabbi. Allah mutamandike, Allah muthokozeke.
Allah mukwezeke, Allah mutamandike. Kumiyamika Mulungu subhanahu wa ta'ala patemene ya kumasula ndikumampempha Allah kunena kuti no Allah mundilandire swaumu yanga mundikhululukire machimo anga tsiku la kiyama likafika mukandimvere chisoni ndine ochimwa kumavumeleza kuti ndine ochimwa pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala tizivomereza kuti ndife ofoka pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi munthu amene akusala kudya ali ndi zisangalalo ziwiri chisangalalo choyamba ntamene ya kumasula swaumu yake mazulu chisangalalo chachiwiri tsiku la kiyama pamene akakumana ndi mbuye wake Mulungu subhanahu wa ta'ala amina adalonjeza kuna illa sawma fa innahu li wa ana ajzibi kuti kungo patula swaumu ntchito zonse izi anthu amadziwa munthu akapanga izi thawabu zake mwakuti akapanga izi thawabu zake mwakuti akapanga izi thawabu mwakuti koma swaumu no Allah kuti fa innahu li swaumu ndi yanga wa ana ajzibi ine ndamene ndizayilipire swaumu ngakhale angelo sadziwa malipiro a swaumu ndiye mwezi umene ukafika mbale wanga olemekezeka mwa Allah takhala bize kukonza ibada ukhale bize kukonza ubale wako ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mulungu subhanahu wa ta'ala kutifunira zabwino osati akufuna kutilimbitsira ife ayi walitukmilul idda ndiponso muzikwanalisa chiwerengero cha matsiku amweziwo osapungula walitukabbirullaha kumaso mzimkweza Mulungu subhanahu wa ta'ala mmene kumapanga matakbir kumapanga mazikir kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum chifukwa choti Allah ndamene wakupasani imani anzani lero lino akukana zimenezo pamene mukusala muziyaona ena akuseka sikuti akuseka chifukwa choti nakuti no tene kuti akuzindikira chimene akuchita umbuli Allah sana wapase tawfiq Allah sana wapase hidayah Allah sana wapase chiongoko pamene akumalira ndi pamene amakazindikira kuti asilamu kusala kuja zona ina lamulo la Mulungu asilamu kupembeza Mulungu mmodzi kuja ndi zimene zinali zoyenerera asilamu kulumikiza ubale kuja ndi kumene kunali kwabwino koma sizingathandize chifukwa watuluka mu dziko lapansi ndi pamene munthu amagwira ntchito ndipo kumene tikupitako ndi kumene munthu amakalipidwa ndiye ofunika kumamthokoza Allah kumamkuza Allah kumapanga matakbir kumapanga mazikiri kumachulukisa lilime lanulo lizipanga mazikiri osalola kunati pale limela nobu pazingokhalira miseche mwina kunyoza anthu kutukana anthu mwezi wa Ramadhani nkhani yake tasemphana kuona mwezi ife tikuti taona ife sidinaone ndiye kutuka anatu kunyoza atu pa social media kunyoza pa WhatsApp kunyoza pa Facebook zimenezo ndi ntchito za umbuli naam tikubwereza kuti zimenezo ndi ntchito za umbuli akufunika kuti asilamu apeze njira imene angagwiritse ntchito pofuna kubweretsa liwu la Allah kukweza liwu la Allah limodzi ngati asilamu wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu nonsenu mugwiritse chingwe cha Allah ndiponso musamasemphane akuti wala'allakum tashkurun na wala'allakum tashkurun kumaso kuti mina mukatero muzatha kulowa mgulu la anthu amene amamtamanda Allah anthu amene amamthokoza Allah anthu amene amamchitira zabwino Allah kuti tsiku la kiyama Allah akakutamandeni pokupasani thawabu Allah akakutamandeni pokukhululukirani Allah akakutamandeni pochinga pobisa machimo amene munkapanga pakati pa inu ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala timpempha Allah subhanahu wa ta'ala azitidalitsa tikuyankhula choncho pano pa fitaati llahi tahlul haya mukamakhalani mafunso ndemanga tapanga choncho ndipo mutha kumawatumizira maadimini athu mafunso anu azayankhidwa ndemanga zanu zizagwirisidwa ntchito ndi akuti fakana swaumu wajiban sopano swaumu ndi chikakamizo ndi wajibu ndichikakamizo kuti aliyense azisala ndithu aliyense amene amakhulupirira mwa Allah komanso amakhulupirira mwa mtumiki Muhammadin sallallahu azisala akuti ala kulli man shahida shahra Ramadhan ndichikakamizo kwa wina aliyense amene wauona mwezi wa Ramadhan ndipo iye sali pa ulendo amene yakwenda asale bi an yasumahu asale mwezi umene wa Ramadhan maadama qadiran ngatali ndikuthekera ala siyam ngatali ndikuthekera kusala kuja asale kuja fa in kana ma'dhuran kama ngati ali ndi excuse ali ndi chifukwa bimaradhin ngati matenda au safarin kapena ali pa ulendo fayalzamuhu alqada amene azabweza saumu imeneyo ulendo wake ukazatha wamaliza saumu azabweze masiku amene umasulawo ntenda yake ikazatha akazachira saumu yatha azabweze masiku amene masula chifukwa cha matendawo awil kafara kapena azapereke kafara chindaputsa intayaqana al-ajza 'anil qada'i ngati akutsimikiza kuti sanga kwanise kubweza saumu yo kuli anthu ena ndokalamba kweni sanga kwanitse mwina 100 years au sobano 109 years sanga kwanitse
sanga kwanitsa amene aja afunike kuma waperekera kafara zimene zo mukafuna kudziwa zambiri tabwera ndi pafitati llahi ta'ala haya kumene tikufotokoza buku lija lotchedwa Mukhtasarul Latif mmene timakambirana zokhuzana ndi maibada osiyana chifukwa cha Ramadhan tikhala tikuona zokhuzana ndi Ramadhan. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.